katuang second customer hei tu so. Oh, phakhat tang hei na, oh, tiang le. Mei na phakhat tang mani so. Mei na tang e. Sak e, sak e. Koi gaeng lu e de. Kamang de. Ngai da. Aniu ta hou kummei na son isa. Guan lu hou dui bung gup da ne bung kia. Guayna zau chamlou o, pizian sam tiap tu bam san he, kamei ni. Sam ni tiap sui, devotion ni lou sui, klem ni klem sui, kage ni kage tan. Pui a, masai ra ping dut tu ni he, khou tia para kha bammei kathuina rui. Guayna zau chamlou o, kamei a sam tiap ni e, tu ne katuang hobby ho sam tiapmei di ta. Kamei a, gaengmei lu he. Koi kamang he tu sa. Kamang sam tiap he tu sa. San lo le. Oh, kamei a ni, masiangmei he, masiangmei, original ho masiangmei he ki kamei a ni. Kumzi kalung tim ho, kumzimei. Kumzimei zai lo na ni bam tuang he ma. Ai ra katuang camera women he tu sa. Azan rui bibi ya. Azan rui bibi nkuan mai ses. Mai ani. Heipu, meic guayna sam tiapmei pang kha, heipu no wa tiap kham liang he, kalam ho bisu tin so, ta, kamei a sam tiap khang, kati man ti guang o, ti ko ru ru sa ti, kamei ti guang makmei no he, kumna kamei a, kiat tiap kham liang pu the di so. Guayna siau sam na wow. Cameraman ni ta si phai na nam di he. Cameraman ram ge camera women ni bu ni so. Thank you so much for watching. Guay nganthum ta tiap lou kan the. See you on my next vlog. Bye bye.